duk logai, Ruáingar duk logai fúañti. Ruáingar dukkoré buzgai, mri gorí sagai, tes gorí sagai. Ruáingar duk hondilla kemfot tákiyoré, hondilla goríyoré zibon haçadde, aijja 8 bosór óiye dé. Toi onorá bekkún bála asó, acá gorí. Alhamdulillah, aijja onorár ham horosoré kurbani diyoré, nizor koumor fikir loiyaré, Camp 1W mazé aiyaré ekkeda guramikká zagar mazé bekkún mojma óiyaré sinta goródde, báfa sinta goródde, enolla buli onorá beci cúkuriya. Ze báfa sinta goródde niki guñça koumor uore positive impact foribó, bálai ekkeda foribó. Enantún prai hoek mac fán dekídde kiyán hoódde dóite gile, añárar koumottún sórhana zetará asé, añára zetará niki muúntun di, añára zetarár hañiye hañiye solto sai, e dóronor manúic ókkol itaráttun, itarár báfa sinta kessú dekídde beci añáttun iyali mikká uiththé. 5 mac age lóti dekídde, uggúa koumor neta otóba uggúa koumor nomainda honó ekzone zodi honó ekkeda cis, honó ekkeda hotá koumor faidar waste zodi hoiyán hoódde dóite gile, ennan loiyaré sona faige thana thani de fán. Onorá bekkúne neçot dekíle deit faro, hokkán din age, beci noó, 2-3 din anik age, Malaysiattún uggúa añárar Camp 1W mazé furafurilla kessú saájjo goríbolla uggúa manúic accíl. Zennúa Malaysiar mazé yar age bout tobka loiyaré ham goijjíl de endilla uggúa manúic. Ibá zehón aiccé, añárar chairman sáb tará, Toiyub bái tará, Nur Muhammod bái tará dola óiye de lot faiyé. Añárar chairman sábe kúb cúndor gorí, alhamdulillah, ibár capacity zeddúr asé, eddúr gorí buzai. Daktor Zubair sábe Malaysiar manúicoré aiccé de taráre, otóba oinno dhákottún delegation ókkol aiyér de taráre, ze hotágin hoór, hotá iín ki Daktor Zubairor familillai, Daktor Zubairor guctílla hoódde, náki Ruáingga bekkúnolla hoódde ze? Ebar añára Ruáinggattún hodún etótor activist neeli giyé goi de, video yían online ot soiller ar online or mazé beci viral ódde dehá zar, beci share gorer jinis yían online or mazé video yían. Daktor Zubair sábe yíanor mazé English hotá hoiyé. English báca zennúa asé, íba óiye de añárar third language, tesara nomboror báca. Añárar foila nomboror báca óiye de zennúa añárar madori báca, íba óiye de añárar Ruáingga báca. Zennúa niki duniyair mazé recently register goijjé de. Dui nomboror báca zennúa niki Bormaye nohoilé maitto. Borma hotá. Tesara nomboror mazé aiyé de Ingrazi lofzó íba, Ingrazi cóbdo íba, añára fonná foijjí de héçe bútore. Tin nomboror mazé aiyé de báca. Kissú kissú notun zobanar fuain. Ehón zehón mobailor zuk ói giyé goi, mobailottú kissú kissú cíkiyóre tará ekká lebasor ekká bodoli félai faijjé. Alhamdulillah, tarállai beca beci cúkuriya. Cíkonnán tó dorkari, no cíkile tó zani no fare. Ebar tará keén goijjé, ela hoódde tana-tani cúru goijjé. Foila sátor mazé aiyóre hoódde, Daktor Zubairor video íba loi. Íbare chairman hone banaiyé? Íba Englishore báñgi félar. Íba chairmanor laikká no. Hotá buijjó né? Hoiyé de ki? Íbare chairman hone banaiyé? Íba Englishore báñgi félar. Íba chairmanor laikká no. Buke mati fare né ze? Buke English hotá hoi fare né? Ruáingga buke Ruáingga hotá hoi fare né? Baf mare buzai zane né? Hot háiba, háiba bát háito mone hoó, baf mare buzai hoi fare né? Kiyólla no háito? Misá hotá hoó. Onno misá hotá hoó. Zane né? Tattú English hotá laiggé né? Bormis laiggé né? Arobi laiggé né? No lage de no na. English hoóde íba yó uggwá báca, íba buke yó zane. Buke zendilla gorí express gorí zane, endilla gorí ere express goron nan, zahér goron nan, yíanore hoóde báca. Inore báca hoóde. Manúic uggwáttun báca komzuri asé bóli añára tesóra báca de tollai native speaker hísabe honikka hoi no fare. Añárattun e hoiyí de, onoráre kissúkkun age hoiyí diya. En en hodún añárattun political actor ókkol uçí giyé de, activist ókkol uçí giyé de, dui ehór English ottún ar uggwáre sói gorí neelai de. Galor mazé akki mori zaibo fán lager hoddin bade añáriba. E unnúne tana-tani cúru goijjé. Hóde te Inglic hotá no zane, Inglic hotá no zane de ite hóde fura koumoré dóngco goríbo. Direct leké de hoódde ze onoráre. Social media mazé, Facebook or mazé, zen duniya aya urai sai fare zagar mazé tulí dóijje de hotá indi. Hone tulí dóijje ze añára Rohingya koume. Kiyá kiyá hoódde Inglic no bole, íba hoiyé de íba bole fal tulis. Añárattún, añárar muckilat zendin asé indin, ki hoó foredde né náki ar zonoré buzá foredde? Hoó foredde né buzá foredde ze? Añárattún zettór mazé oinno kiyóre buzá forer, buzóiye añárattún zetará social media mazé sona faibor dhoilla thana thani der. Tuáñrar dhoil manúic no fonor zoriya to añárattún banga, bangi feladde Inglic hotá íba hoiye, íbare munturiya hoiye. Óine náki no ze? Kiyólla? Nai de mottún bare hana mobala. Something is better than nothing. Ebbe kissú no táke de yíattún bare túra tákonan bála. Tuáñra duniyar uore añára Rohingya zatittún ektóttor political ekta kola táki baade, English fluency ola manúic táki baade, native speaker or dóil hotá hoiya táki baade, aziya delegation or októr mazé añárar hotá buzá foré de thaimor mazé, añárar dukkita buzá foré de thaimor mazé, añárar right or, añárar hók olla, añárar cántilla, oinno kiyóre buzá zaiyóre jinis sánare hásil gora foribó de thaimor mazé, tuñí hoçé gila? Hoçé gila tuñí? Aiyó, tuáñlla hámica, tuáñr dóilla political actors ókkol añárattún dorkar, añára Rohingyattún. Añí óiye de uggúa ARSPH or uggúa nothing, uggúa zero knowledge ola uggúa manúic. Añí nize aziya onora ARSPH or zedún member ókkol asó ere, executive member tákit faro, ete member tákit faro, ar chairman só convince goríbar zimma añí. Onora ze political actors ókkol zetará social media mazé thana thani dór, native speaker hísafe dawa gorór, challenge gorór position híyan híbar laikká no de nan. Aiyó, tuñí aiyó. Tuáñre añár torfottún welcome, hámica welcome. Tuáñr dóilla actor ókkol añáttu lagedde. Hámica aiyó, tuáñr ze zagat tákiba táko. Añí añár fúañti, añára Rohingyar fúañti aiyóre ek bisanat táko goi, añár duk hosto buzó goi, añár hotá buzó goi, tuñí Rohingya óiyo dódde óile, tuñí thana thani dódde óile tekile. Noóile tuáñr English hotá, tuñí bidecót keddúr hoi faro de English hotá, tuñí English tarár dóil English hotá hoi faro de tarár dóil óile, añáttu tuáñr English or dorhar ín ki? Añáttu tuáñr dóil politician kiyólla dorhar de? Añáttu tuáñr dóil activist kiyór dorhar? Tuáñre añáttu honó hazottú no aile. Buijjó né ze? Tóile ekkán mesalot tor uore golocor mazé hoek fura faní asé, hóde ura añálla ek giya faní asé. Añálla ki faní ano, añáttu to añára Rohingya zubanot to hotá endilla. Ki faní asé? Dui tin fura loiyóre faní aní diye golocor mazé ela hábine gaar dige. Faní ainné né ze? Estemal gorí faribó né? Añáttu to tuáñr English hotá, tuñí ze social media mazé English fluency loi thana thani dór, tuáñr íne to dui furar dóil lage. Aiyó, tuñí proof do goi, tuñí goró goi. Tuñí ennanor mazé dahó goi, tuñí uggúa English hotá hoiya, tuñí uggúa Rohingyar uggúa political actors de nan. Aiyó dahó goi. Tuñí baáttu bare player no kuwalaiyó. Player hóde íba field ot lami bade ótfa de hon hoddúr player de yián. Akéla yián no fa. Nizoré nize buzó de en buli. Añí uggúa bodda player, añí uggúa bodda kabel player, professional player, añí uggúa professional actor. No, not at all. Ói no fare honodin. Añí field ot ai, competition gor goi. Zibbat dór goi, zibbat dóri bade hoi faribi de tui. Kengori faibo? Ere kiya kiya aiccé? Ere ar kiya kiya jinis juwab diye? Añí e dóronor juab diyé de ín bekkún dekí de baár decóttun. Ze tará niki añár bicanor noó, añár duk hoctó no buzé. Baár decóttun kiyé juab dedde, Doctor Zubair is not a self-elected and self-selected. Hóde Doctor Zubair hóde íba bóle nize baze basona goríyore president hísabe ARSPS or asé de, honikka íbare diyé de no. Do you agree? Onora ki yíanor maze ekmot asón? Íbare, íba nize baze óiye de. Íba bóle nize baze, nizor górottu bóle nizore bút diya ba ere nize óiye de bóle, ói ne hono? Ín bidecóttu maincé hoó de, añí nam no dóri, nam ó zani añí kintu nam no dóri. Añí yar age yó hoiyí fán. Añí yar age yó hoiyí fán. Ói, one ze hoiyó íba self selected, íba public selected no, public elected no de, yían añára yó tuáñr surotor uore mani loilam. But tuñí tuáñre select goríbolla tuñí hoçé gila? Tuñí to nai. E thaim maze tuáñre sóti zodi buá gorai ditam, añára bála basi loi faitam. Tuáñr dhoilla zetará niki bála player ókkol asé, bála actor ókkol asé, bála move gorí zane de manúic ókkol asé, aiyó, ciyaror maze aiyóre cúd dóri boiyó goi, añára bála basi loi fari fán. Ehón añára ciyaror maze buá gorai dile eggúa dekí de. Tarattún eggúare be diya goi fore, íba self elected ók goi, public elected ók goi. Kiyá basi asé de to añára eggúa dekí de. Oinno gun sirot aiyóre boiyó goi, añí yó así en koi. Tohón na añára basi faijjum de, yá tuáñra to basao no fore. Añára to kiyá eto ozai diya goi foribo, bazi dor loge tui hagoi en koi re. Ar zone doya faitam na, añí basi óiya faitam na. Aiyó, zetará forenor maze tákor, ai añár duk logai, Ruáingar duk logai fúañti, Ruáingar dukkoré buzgai, mri gorí sagai, tes gorí sagai, Ruáingar duk hondilla kemfot tákiyóre, hondilla goríyóre zibon haçadde, aijja 8 bosór óiye de, tui comfortable chairot boi, AC roomor maze gúm zai, self elected, public elected no, ei, not deserve as a president of ARSPS, what is it? Come with us. Añí hár uggúa añár Ruáinga elómdar ókkol, political ókkol, politician ókkol, activist ókkol, zetará Ruáingar bútore intellectual person ókkol asó, educated person ókkol asó, elómdar asó, buddíwala asó, hár ekzonoré añára Ruáingar hékmotollai añár torfóttun hás gorí ARSPS ottu loiyaré añí dawot dir. Onorá dawotoré kobul goríyaré, ói thík asé, añárar chairman, añárar president, ARSPS or chairman Doctor Muhammad Zubair sáfe búl gorér fán lager de, inoré sóiyi goró goi. Aiyó onorá. Añí nize zimma loiyum ze. Añí nize háliga, añí nize zimma loiyum. Onorá zodi deservable zodi actors óiye de óile, Doctor Zubairor zagar maze onoráre diyum de yián añí nize wada dir. Aiyón onorá, hon hon asó aiyón. Onorá ken hon? Ar zodi one aibolla no táko de óile, one zodi dil toiyar gorí no faro de óile, goronot táko otoba abroad ot táko. Onorá zodi dil toiyar gorí no faro, samne tíaibar himmot toiyar gorí no faro, onorálla to añí ki hoitam, onorá to nize no aiba, añí to doroza añí to bondo raikkúm. Onorá social mediar maze e dóronor thanatani no diyo. Kiyólla? Íba ye ziyán hoiye, íba English ore banga hoileyo buzóiya buijje. Íba English ore guri guri félaileyo, añáttun buzá foredde manúic íbattún íbare buzái faijje. Yián is better. Yiáne bála. Gorédde bekkúnor doce doc, añára edún 10 lak, 12 lak, 40 lak Ruáingar ekkán bála illa buliyaré, 40 lak Ruáingar hókkollai, 40 lak Ruáingar cantillai buliyaré, íba zeddúr fare eddúr buzáiye, onorá ennánor uore thanatani no diban. Íba no, íban Ruáingar torfottún aró endilla endilla zetará tulér, tarár loi onora honó tana tani no diba. Íba yó zodi koumollai, fura 40 lakollai zodi endilla rasta loiyóre giya goijjén hoódde óile. Insán, insán hoilé búl óibo. Búl óde ennanoré 10 zon miliyóre sói goré de. Onora sói goittó aái faillé aiccó, notóba théng golai noddún bazi ókkol. Toi añár hotá óiye de eddúr, kissú biyadofi óile maf goijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.